Kei kī ētahi ko ia ko te kura o ngā kura whakapakari reo. I tēnei tau kua eke te kura reo ki Rotorua ki tōna tau 2 ngahuru, arā, e 2 ngahuru tau e ako ana, e morimori ana i te reo kia tipu, kia rea, kia pārāweranui te rangona te kitea. I tēnei tau ko Te Manahau te kaiako mātāmua, ā, hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean, kua tōia atu e tā mātou manu taiko tana kāhui kaimahi i te ao pouaka whakaata ki te tūohunga o te reo Māori. He kanohi kitea i te pouaka whakaata, heoi anō he kanohi hou ki te kura reo. Kei te āmaimai au. He uaua ki te ako tētahi atu reo, engari e maha ngā hua. Koinei te rangi tuatahi o te kura reo o Rotorua. He tuatahitanga hoki tēnei mā ēnei whetū tārake o te ao pāpāho. Tētahi o ngā mea he pai mō te whakapakari i tō reo, he rongo tonu nōu i te reo. Koinei hoki tētahi o ngā tino kura o te motu, me te aha e tipu ana te hiakai o tauiwi ki te reo rangatira. Te reo Māori te ōkawa reo ki Aotearoa. Ki a au, he taonga te reo Māori. Toru ngā reo o Aotearoa. Ko te reo rotarota, te reo Pākehā, ko te reo Māori hoki. Kua aua atu i te kotahi tau ēnei whetū pāpāho e whai ana i te reo Māori i te Pūtahi ā-Toi, ā, e tiakina ana rātou e Rāhera rāua ko Te Waihoroi Shortland. Ngā tautōhito o te ao pāpāho Māori. Hoi anō, e mihi nui ana ki a rātou, ki te pouaka whakaata, kua whai wā nei ki te tuku mai o rātou kaimahi, kua kitea e hōrapa ana te reo Māori ki te motu katoa. Tuia ki tēnā kua eke nei Te Kura Reo o Rotorua ki tōna tau 20, hei whakanui i tērā ekenga nui taioreore kei te whakamaharatia te puna o te kī a Te Wharehuia. He aha te kupu Māori i hoatu au ki a koutou mō te pērā o te kanohi? Ahakoa taku tono kia haramai ia ki konei hei kaiako, kāre ia i whakaaroaro i te tono. Tere tonu tana whakaae mai, ana, ka tae mai ia ki tēnei kura i roto i ngā tau 20 rānei o tēnei kura reo. Koinei te tau tuatahi kāre i konei. Nā reira, kua tohua tēnei kura hei kura whakamaumahara ki a ia, ki āna mahi mīharo i roto i tēnei kura, ki ōna mātauranga nui taioreore, ōna mātauranga tino rētō hōhonu i tohaina mai e ia i roto i ngā tau. Hei te Rāpare hiki ai te kura reo o Rotorua. Eke ana te kōrero ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. Te Okiwa McLean, Te Karere.